Nshuti bakundwa mukurikirana ibiganiro vya televiziyo Heritage, ndabaramukije amahoro y'Imana. Ubu ni wa mwanya mwiza wo gukurikirana ikiganiro c'umusomyi wa Bibiliya, mwama mutegurirwa n'umuryango w'abasoma Bibiliya mukagishikirizwa biciye kuri imbonesha kure Heritage. Imbere yuko tubandanya, reka tubanze dusenga Imana. Mana uri mwijuru ugira neza, turagushimiye yuko iminsi yose wamutugendera ukavugana natwe. Turagukengurukiye kutwiyumvira ko ukabona ikibereye imitima yacu n'imfunguro ibereye yo mu buryo bwa mwemu, kugira ngo duhinduke imitima yacu iguhindukirire. Turagushimiye kuri uwo mwanya mwiza uduhaye, nudutahuze amajambo yawe, kandi biri muri yo bihindura ubuzima bwacu, kugira ngo tube abo ushaka ko tuba, kandi tugendere mu byo ushaka ko tugenderamwo, ntihagire uwuhushagirika, ariko tube ku murongo wawe. Urakoze uratwihishurira muri rino jambo, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo dusenze, amen. Nshuti bakundwa mukurikirana ibiganiro vya televiziyo Heritage, nkuko musanzwe mubimenyereye muri iki kiganiro, umusomyi wa Bibiliya, igitabo c'umusomyi wa Bibiliya kiraturangira aho dusoma mu ijambo ry'Imana, kikatwereka n'ibibazo tuza kwibaza kugira ngo dushobore gutahura ayo majambo, twumve n'ico twogumya muri yo. Kuri uno munsi dufise igitabo c'Abalewi, igice ca 6, turaza guhera ku murongo wa mbere kandi duheze iki gice cyose. Hanyuma turaza kwishura ikibazo kivuga ngo mbega nirihe tegeko mbonye muri bino bintu bino nsomye. Igitabo c'Abalewi, igice ca 6, umurongo wa mbere turaza kuheza ico gice cyose, hanyuma twongere twiyumvire ku mategeko ari muri kino gisomwa tuzoba dusomye. Reka dusome ano majambo. Ikimazi cyo gutangira icyaha c'ubugunge. Uhoraho abarira Mose ati, nihagira umuntu akora icyaha akancumura ko jewe Uhoraho, akagunga umubanyi wiwe mu byo yamubikije, canke ku ngwati yamugwatirije, canke mu byo yambuye, canke akanyaga umubanyi wiwe ku gahahazo, canke akabona icazimiye akakigunga, akarahira nabi, nihagira ikintu na kimwe muri ivyo byose umuntu azokora agakora icyaha ubwo buryo, iyo akoze ico cyaha akumva ko atsinzwe, azorihe ico yambuye, canke ico yaronkejwe n'agahahazo, canke ico yabikijwe, canke icari cazimiye yatoye, canke ikindi kintu cose yarahiye ibinyoma, azokirihe uko kingana, kandi akigereke ko nikingana n'icya 5 caco, akirihe nyene co ku munsi nyene azotanga ko ikimazi c'impongano. Anzanire impfizi y'intama itagira gasembwa, ikuwe mu mukuku, ibi kimazi ciwe c'impongano, izoba imaze igiciro uzocira gikwiranye n'ikimazi c'impongano, agishire umuherezi aheza muhongera imbere yanje, nawe azoharirwa ico yakoze cose camutsindishije. Uhoraho abarira Mose ati, barira Aroni n'abana biwe ko iki arico cagezwe ku vy'ikimazi giturirwa, kizohore gitangirwa ku nkwi zo ku gicaniro, kirareho burinde buca. Umuriro wo ku gicaniro uzokwame waka, maze umuherezi yambare ya mpuzu yiwe yera derere, na rya butura ryiwe ryera derere, apfuka ubwambure bwiwe, aheze ayora umunyota w'ikimazi gituriwe, icumuriro watongoreye ku gicaniro, awushire iruhande y'igicaniro. Maze yambure iyo myambaro yiwe, yambare iyindi, aheze aje gusesa uwo munyota inyuma yaho mucumbitse, ahantu hadahumanye. Nuko umuriro wo ku gicaniro uzokwame waka, ntuzime. Umuherezi azokwama wucana, awurunde kw'inkwi uko bukeye, aheze azigereke ko ico kimazi cyo guturirwa,
agituririre ko ibinure by'ibimazi byishimwe. Umuriro uzokwame waka ku gicaniro udahengeshanya ntuzozime. Iki nico cagezwe ku vyishikanwa ry'ifu. Bene Aroni bazorihereze baraho nyene imbere yanje, imbere y'igicaniro. Umuherezi aheze yakire ko urushi rumwe kuri iyo fu iyunguruye neza y'iryo shikanwa no ku mavuta yo kuri yo n'imibavu yose igeretse kuri iryo shikanwa ry'ifu, avyosereze ku gicaniro bibe umubabwa umota neza, bimbere icibutso caryo. Ibisigaye kuri vyo Aroni n'abana biwe babirye bitambiye. Ibisigaye kuri vyo Aroni n'abana biwe babirye bitambiye, babirira ahantu hera mu rugo rw'ihema ry'ibonaniro, haba ariho babirira. Ntibazobicumbane n'umwambiro, ndabibahaye bibe umugabane wabo ku mashikanwa nshikanirwa aturirwa n'umuriro. Ni vyera cane nk'uko ikimazi batangira ivyaha kimeze, hamwe n'ico impongano. Umuhungu wari we wese wo muri bo bene Aroni yemererwa kubiryako, bibaye umugabane wabo w'ibihe vyose. Uko ibihe vy'urunganwe rwabo bizogenda bikurikirana, uwo ku mashikanwa nshikanirwa aturirwa n'umuriro uzobikora ko wese azoba abaye uwera kandi abe inyegu yavyo. Uhoraho abarira Mose ati iri niryo shikanwa rya Aroni n'abana biwe bakwiye kuzokwama banshikanira uhereye ku munsi Aroni azorobanuzwa amavuta, azotanga 10 c'ingero yitwa efa y'ifu yunguruye neza ngo kizobishikanwa ry'ifu ry'ubudasiba. Igice cayo kizoshikanwe mu gitondo, kindi ku mugoroba. Bazoyivangire n'amavuta ya elayo ku cuma gikaranga, niyamara guhwana bayizane, batange iryo shikanwa ry'ivyakozwe mw'ifu ari utumanyu dukaranze ngo ribe umubabwa umotera neza. Umuherezi wo mu bana biwe azorobanuzwa amavuta amusubiriye mu gishingo. Umuherezi wo mu bana biwe azorobanuzwa amavuta amusubiriye mu gishingo, azokwama nshikanira iryo shikanwa kibi cagezwe kidahinduka, ryose rizoshe riherengetere. Ishikanwa ry'ivyakozwe mw'ifu umuherezi azotanga rizoshe ryose riherengetere, ntirizoribwe namba. Uhoraho abarira Mose ati barira Aroni n'abana biwe kwiki arico cagezwe ku vy'ikimazi gitangirwa ivyaha. Aho bakererera ikimazi co guturirwa bazoba ariho bakererera ikimazi co gutangirwa ivyaha imbere yanje, ni cera cane. Umuherezi ahereje ico kimazi co gutangirwa ivyaha azoba ari wakirya. Bazokirire ahantu hera, niho mu rugo rw'ihema ry'ibonaniro. Uzokora ku nyama zaco wese azoba abaye uwera, abinyegu yaco, kandi nihagira umwambaro wose utarukirwako n'amaraso yaco, uwo mwambaro yatarukiyeko bazowumesurira aho hantu hera, kandi nicatekwa mu nkono y'ibumba bazoyimene. Naho nicatekwa mu nkono y'umuringa bazoyoze neza bayunyuguze n'amazi. Umuhungu uwo ari we wese wo mu baherezi yemererwa kukiryako, kizoba ari cera cane. Kandi kimazi cose gitangirwa ivyaha amaraso yaco akajanwa mu ihema ry'ibonaniro agatangirwa hera, ntikizoribwe namba, ariko kizoturigwe. Nshuti bakundwa mukurikirana kino kiganiro, aya majambo dusomye tugomba turabemwo amajambo makeya muri aya majambo dusomye hano. N'amajambo atari make, ariko turaza kugerageza kurabira hamwe ico yavuze. Ano majambo ari mu majambo yerekana
amategeko Imana yaha abisirayeli, amajambo abereka ingene bakwiye kwigenza. Muri kino gice eka mbere n'ivyatanguye tubona ingene Imana yerekana ibijanye n'ibimazi, vyaba amashikanwa eka mbere vyaba n'ibimazi bijanye no guhongera ivyaha. Muri kino gice ca gatandatu tubonye kigabuwe mu duce. Agace ka mbere karatwereka ingene nkuko n'iki gihe bimeze, bishika ugasanga umuntu aratunze ibintu bitari ivyiwe, hanyuma uwo muntu akaba yabikuye mu buryo butandukanye. Ibintu bitari ivy'iwawe bishobora kugushikira biciye mu ngabire, biciye mu kubigura, canke biciye mu buryo bwo kubironka bwiza. Ariko kandi birashobora no kugushikira biciye mu buryo bwo kubironka butari bwiza. Ubwo buryo rero harimwo ubwavuzwe hano mu majambo y'Imana, aho umuntu ashobora gutunga ikintu yihagiye yatse uwundi muntu, aho umuntu ashobora kuba afise ikintu yivye, aho umuntu ashobora kuba afise ikintu yatoye mugabo akabaza ati iki kintu sigwanje, cari canaka mugabo nagisanze ahantu ndagitora ndakijana. Aho umuntu ashobora kubona ikintu cazimiye kikazimira maze akagihisha kugira ngo abakirondera ntibagitore, kumbure kimwegukire. Kuri ivyo vyaba vyashitse aho umuntu aba afise ikintu kitari iciwiwe, Imana yerekana ko ari ubugunge. Aya majambo y'Imana yatweretse ko byari ikimenyetso c'ubugunge, kandi n'ubu niko biri. Imana rero yasaba ko uwo muntu yiyuzuza na nyene kubura ivyo bintu, akabimusubiza, mbere akabigereka ko n'ikigira gatanu cavyo, kugira ngo uwo muntu yaramaze iminsi adafise ivyo bintu vyiwe yumve asubiye mu mpore n'uwari yarabimutwaye. Ariko kandi nticabico gusa, yarasabwa no kurenguka imbere y'Imana arengukanye imfizi y'intama itagira agasembwa, ikuwe mu mukuku w'ivyo yoroye w'izindi ntama ziwe, akayitangira kw'ikimazi kugira ngo ico caha ciwe c'ubugunge co kugomba kwihagira ibitari ivyiwe kimuveko. Iyo umuntu afise ibintu bitari ivyiwe, naho abantu bakunda kuvyiyobagiza, turafise ijwi muri twebwe. Hari ijwi ry'amategeko, amategeko y'igihugu canke amategeko yo mu kibano, ritwagiriza igihe cyose dufise ibintu bitari vyacu, rikatwereka riti yamara kino kintu nticari gwawe. Hariho n'ijwi rya Mpwemu Yera ku bafise Mpwemu Yera. Mpwemu Yera arashobora kukubwira ati yamara ivyo bintu ubimenya utabimenya, wabikoze mu butamenya canke vyakugoye, iki kintu si icawe, gisubize. Ariko kandi hari n'ijwi ryo mu bwenge bwacu, aho Imana itwongorera biciye mu bwenge bwacu, ico abandi bita conscience, kikatwereka yuko ivyo turimwo bitari ukuri, ivyo dutunze bitari ivy'iwacu. Nta kuntu na kumwe rero umuntu yoshobora kwiyobagiza ko ikintu afise atari iciwe. Muri ico gihe rero twabonye itegeko ry'Imana ritubwira yuko iyo umuntu atunze ikintu agasanga si iciwe, Imana ihimbagwa nuko dusubiza ivyo bintu bigasubira kwa bene vyo, hanyuma tukaba amahoro na bene wacu, ariko kandi tukazana n'ikimazi cyo kwihana, tukazana n'ukwihana kwacu imbere y'Imana kugira ngo dutunganye nayo. Twabonye ayandi mabwirizwa Imana yahaye abarongozi b'abaherezi, yahaye Mose kugira ngo azabwire abaherezi mu gace kagira kabiri uhereye ku murongo w'8, aho twabonye yuko ibintu bibiri bihambaye, aho umuherezi aja gutangira ibimazi abandi yaba afise inyifato n'inyambaro bijanye n'igikorwa jejwe. Umuherezi ntiyapfa uko yambaye. Iyo ari mu gikorwa c'ibango ryiwe, turabona yuko yambara impuzu zera derere, mbere ngaho badomye ko n'urutoke ngo yarambara ikabutura ryera kugira ngo ahishe ubwambure bwiwe. Ariko iyo asohotse muri ico kibanza
biraboneka ko iyo myambaro yera yayikingira maze akambara ukundi kuntu iyo agiye gukorera inyuma y'icyo kibanza cy'ahera. Ikindi kintu tubonamwo ngaha ni ingene umuriro wo ku gicaniro wategerezwa kuguma waka ntuzime. Icya mbere dutahura muri aya majambo ni uko umuntu w'Imana adakwiye kubaho ubuzima ubwo ari bwo bwose. Umuntu w'Imana akwiye kubaho ubuzima butunganye butagiramwo agatosi. Umuntu w'Imana akwiye kumenya ingene yifata mu buzima bwiwe butandukanye. Nk'abakozi b'Imana bakorera mu ishengero barakwiye kumenya ingene bigenza bari mu kibanza basanzwe bakorera mu ivyo bikorwa. Eka mbere saho gusa, umukozi w'Imana yasizwe amavuta ntakwiye kwifata uko ariko kose. Si uwasizwe amavuta aboneka gusa, ariko n'umuntu wese afise mpwemu yera amugera muri we ntakwiye kwifata uko ashatse. Akwiye kumviriza ijwi ry'Imana rikamurongora, kuko ijwi ry'Imana iyo riduhanuye ritwigisha kwifata mu buryo Imana yemera. Ntabwo riturekurira kubaho uburyo twebwe dushaka bwose, ntabwo riturekurira kujana n'uko isi igenda, haba mu vyambagwa, mu nyifata itandukanye, mu nyambaro, mu biribwa, mu bindi byose bitandukanye, ibinyobwa n'ibindi. Ariko ijambo ry'Imana riratwereka neza yuko umuntu akorera Imana adakwiye kwifata uko ashatse. Ikindi tubonamwo nuko umuriro w'Imana udakwiye kuzima. Uyu munsi nta gicaniro dufise kigaragara cubatswe ahantu mu mabuye kanaka nk'uko vyari muri iki gihe c'Abisirayeli, ariko imitima yacu turashobora kuyigereranya nk'igicaniro, tukavuga tuti ijwi rya mpwemu yera, akariro ka mpwemu dukwiye kwemera ko kaguma kaka muri twebwe ntikazime. Ntituzimagize ijwi rya mpwemu yera ari muri twebwe. Reka twemere kubana n'Imana uburyo butuma umuriro wa mpwemu yera uguma waka muri twebwe. Ijambo ry'Imana ni kimwe mu bikoresho bihambaye cyane bituma muri twebwe umuriro wa mpwemu yera uguma ucanywe. Reka tubane naryo, tugume muri ryo, kuko iryo jwi rya mpwemu yera, iryo jambo ry'Imana nyene riragereranywa n'umutsima. Umutsima uzana ubugingo, umutsima utuma muri twebwe hagumamwo agatima ko kurondera Imana. Iyo bitabaye uko, umuriro wo muri twebwe wozima. Ni naco kimwe no mu ishengero ry'Imana, ntihakwiye kuba ahantu abantu bagenda bahera mu vy'impwemu, ariko hakwiye kuba ahantu abantu bungukira bagasubira kunaguka, kuko akariro iyo karurumvye kazana ukunaguka, kagatuma abantu basubira mu intege, bagataha bujurijwe, ariko kandi bagataha mu mitima yabo bafise agahembera kavuye ku Mana. Mu gace kakurikira twabonye ingene n'abaherezi nabo nyene batanga amashikanwa. Uyu munsi womenga tuvuza abaherezi twohava twiyumvira kuri barya abakozi b'Imana baba bicaye imbere yacu mu rusengero, aho umenga ivyo dutanga hari abantu babihinduye bakiyumvira ko iyo batanze ishikanwa bahava batungisha uriya muntu yicaye imbere, canke bahava bamuzanira kumererwa neza uko atarameze. Mbere hakabaho n'abahariye imbere bicara hariya imbere yacu baturongoye mu vy'Imana, bahava nabo nyene bakoshwa n'agatima ko kumva umenga bari ahantu vyari bikwiye kuza, bikaza nabo bakavyungukiramwo. Ariko rero suko biri. Ijambo ry'Imana rirahimiriza umuntu wese w'Imana ko akwiye gutanga ishikanwa, kandi iryo shikanwa ni iryo gukora igikorwa cayo, ni iryo gutuma mu nzu yayo hama hariho uburyo bwo gukora ibitandukanye bitegerejwe kugira ngo ivuga butumwa, kugira ngo igikorwa c'Imana kibandanye gisasagara, maze ishengero rigwire, haba mu buryo bw'impwemu, haba no mu buryo bw'ibitigiri, eka mbere haba no mu buryo bw'inyubako n'ibindi bitandukanye. Ishikanwa rero si iryo dushikana kugira ngo dutungishe bariya bicara imbere yacu canke baturongoye, ahubwo ni uburyo
bwo gutanga ku vy'Imana yaduhaye kugira ngo igikorwa c'Imana kibandanye, ariko kandi kugira ngo dushimire Imana tuyereke tuti kuri bimwe wampa ehe ngiki ico nzanye kugira ngo mvuge nti wakoze, mvuge nti wangiriye neza, ndayishimire. Ivyo rero ntibiraba abicara mu ntebe zisanzwe gusa, n'abariya b'imbere, abaherezi, abarongozi b'ishengero barategerezwa gutanga ishikanwa. Niko twabonye muri aya majambo. Kandi ico twabonye muri aya majambo, ishikanwa ryatangwa n'umuherezi ntiyaheza ngo ariryeko ico kimazi c'amafu yaba yatanze, ntiyaheza ngo akiryeko, ahubwo caraturirwa cose kigashonga kigahera, kuko mu bisanzwe yaba yaronse ku bindi, ntabwo yari kwongera ngo atange ishikanwa yongere kandi rice rimugarukako, yarihereza Imana rigasha rigahera. Muri iki gihe rero turahamagarirwa gukorera Imana mu buryo bwo gushikana, kandi twiyubare ntidutwagwe n'agatima cyo kubona yuko ari inyungu. Bamwe babona bati ntanze ishikanwa Imana itegerezwa guca ingwiriza. Ni koko Imana iyo tuyeretse umutima wo gushima hariho umugisha ujanye navyo, ariko ntibikwiye kuba ikintu dukora dufise umutima wo kurondera inyungu, ahubwo gikwiye kuba ikintu dukora dufise umutima wo gushimira Imana, atari uwo kurondera yuko Imana ejo izoca inyungukira nkaho umengana umutahe nshize ahantu ntegerezwa kungukako. Uwo mutima ntukwiye kutubamwo. Muri twebwe hakwiye kuba nk'umutima uvuga ngo warakoze Mana, ngira ishikanwa nshikanye, ngira ishimwe nzanye imbere yawe, ngiri niriba umubabwe ukumotera neza, uhimbagwe kuko wangiriye neza. Ntidukwiye kandi kurongorwa n'umutima wo kwiyumvira ko hari ikintu twokungukira mu mashikanwa abantu bazana nimba turabarongozi b'ishengero, ahubwo dukwiye kumva uwo mutima wo gushima Imana, kandi natwebwe nyene tukumva yuko tudakwiye guhimiriza abandi gusa, ariko ko duhamagarirwa n'Imana natwe kuyishima no kuyishikanira, gutanga ibibwirijwe nk'amashikanwa tukabishikana aho bigenewe. Ivyo byose bikurikirwa n'aya majambo aho Imana yerekana yuko mu gace ka nyuma iyo ikimazi cyatanzwe ari kimazi gicumitwa, hakagira uwukora ku nyama zaco canke impuzu gitarukirako canke ikindi, ivyo bintu ntivyaba bikibaye ibintu bisanzwe, vyaba bihindutse ivyera. Aha rero twabonye ingene vyaca bigenzwa. Iyo ari impuzu biraboneka ko iyo mpuzu yaca imesugwa kugira ngo isubire kuba impuzu isanzwe, yarinda kumesugwa. Iyo ari inkono y'ibumba, kuko ibumba risanzwe rinywa amazi y'ivyatetswemwo, Imana yategeka yuko bategerezwa guca bayimena, kuko murumva ko muri yo haza hagiyemwo ibijanye n'ikimazi kiba catanzwe. Iyo ari inkono yo mu buryo bw'umuringa mu vyuma, yarozwa neza ikunyuguzwa kugira ngo isubire kuba inkono isanzwe, yabanza gukorerwa gutegurwa neza igahanagurwa. Ibi bitubwira yuko muri ico gihe ca kera amaraso canke ikimazi ubwaco vyari bifise ububasha bwo gutuma ico vyatarukiyeko canke vyakozeko kiba icera cane ku buryo kidashobora gukoreshwa mu bundi buryo busanzwe. Nico gituma imbere yuko gisubizwa mu bundi buryo busanzwe cahora gikoreshwamwo, cyategerezwa kubanza gutegurwa kigakugwako ibijanye na kwa kwera cane caronka, kuko catarukiweko n'amaraso canke n'ivyerekeye ikimazi. Bavukanye, muri ano majambo Imana mbega yifuza ko tumera gute? Muri iki gihe tubona isi igenda yuzura ubugunge, tugasanga hariho ibintu bimwe bimwe vyerekana ko abantu bagenda bahinduka ingunge. Imana iriko iradusaba yuko umuntu wese yiyumvira ku buzima bwiwe
ubuzima bw'ikibano, aho akorera, ahantu ari, akaraba ati mbega jewe ntaco ndenganya abandi. Naho abantu bamwe bamwe usanga barangwa no kunyaga, ukurenganya, ukwiba n'ibindi, ano majambo dusomye arerekana ko ivyo bidahimbara Imana na gatoya. Birerekana yuko Imana, no majambo yerekana yuko Imana ihimbagwa ahubwo n'uwiyuzuza agasubiza ivyo yari yarivye, agasubiza ivyo yarenganije kwa abandi, akabizana, akabitanga, mbere akabitangana n'inyungu. Kino gihe mu masentare menshi hari imanza aho umuntu aba yarivye, akaba yaratwaye ivy'abandi canke yarihagiye ibitari gwiwe, akarinda kurindira iyo avyemezwa na sentare, iyo avyemezwa n'ubucamanza, kandi azi neza yuko atari ivyiwe. Eka mbere hari n'abarondera n'amasura y'ibinyoma bakabazana kugira ngo bemeze neza ko ivyo bintu ari vyabo mu gihe atari vyabo. Nshuti bakundwa, Imana yama yatwongoreye, haba mu ijwi ryayo, haba muri mpwemu yera, haba mu bwenge bwacu. Imana yama yatwemereye, ikatwongorera, ikatubwira iti ibi bintu si gwawe. Amategeko y'igihugu, eka mbere n'amategeko yo mu kibano, amwe tuvuga ataho yanditswe, araduhubura igihe cyose twihagiye ibitari gwacu. Dukwiye kumvira Imana, ntiturinde gushikaho gusubiza, ahubwo twirinde tutarakoreshwa icaha cyo kwiba, tutarakoreshwa icaha cyo kwihagira ibitari gwacu, tugwane kugira ngo ico caha ntikidushikeko. Impande y'ivyo turahamagarirwa cyane iyo vyadushikiye kwiyuzuza n'abantu, eka mbere no kwiyuzuza n'Imana. Ikindi dukwiye kwitabira muri ano majambo twumvise, nuko umuntu wese ahari arakwiye kwama yeza ingendo ziwe, akitunganya, kuko Imana iduhamagarira kuba bayo, kandi kuba bayo bisaba yuko tutagenda uko dushaka, ariko tubaho ubuzima Imana ishaka, haba mu mvugo, mu nyambaro, mu ngendo, mu vyiyumviro, mu bikorwa, mu bifungurwa n'ibinyobwa, mu buzima bwacu bwose bukwiye guhinduka, atari mu gace kamwe k'ubuzima, ariko mu buzima bwacu bwose. Kandi kw'Imana itwiyegereza, ikaduha ako karyo, ikaduha kwamana nayo na ntaryo, twirinde ubwo bucuti bwacu nayo bwameho ntibuzime ngo butakare, kandi twame tuyishima iminsi yose, dutanga amashikanwa, tuyishikanire ibyo kuyishima, kandi ivyo ntibiraba uwucanka uriya. Ikirangiza vyose twame twibuka yuko turabera, kandi iyo umuntu ari uwera, ubuzima busanzwe bwo kutaba uwera ashobora gusubira kububamwo ari uko abanje gutakaza buriya bweranda yaronse ku Mana. Iki naco ntikibereye umuntu yahamagariwe kuba uwera, akwiye kuba uwera. Ntidusubire kwambura imyambaro y'abaherezi, canke ngo dukekeranye tuve mu kwizera, ariko Imana iraduhamagarira abantu b'Imana umwe wese. Mbega none muntu woba witwararika gutunganya neza ivy'Imana yakujeje atawurengeye? Mbega uribuka gutanga amashikanwa? Mbega uribuka kugenda nk'umuntu yejejwe atunganiye Imana? Umuntu wese yifuza kuba amahoro akwiye gutunganya ivyiwe hagati ya mugenzi we nawe, kandi akongera agatunganya hagati yiwe n'Imana. Ivyo nivyaba bimeze uko, Imana izomuha umugisha wayo kandi mugirire neza. Ano majambo dusomye akomeze gukora mu mitima yacu, twame twibuka gutunganya hagati yacu na bagenzi bacu. Imana iturinde ubugunge, ariko kandi twame twibuka yuko Imana iduhamagarira kwera, iduhamagarira kweza ingeso zacu, kwezwa mu buryo tubayeho, kwezwa mu bikorwa byacu, kwezwa muri byose. Kandi Imana iduhamagarira kwama tuyishimisha ibyacu mu gutanga amashikanwa, mu gushikana, kugira ngo ibikorwa byayo bibandanye bigenda neza.
Imana ibahezagire cyane, murakoze. Imana ibarinde ubugunge, ibarinde n'ikintu cyose. Yesu abahezagire. Dusenge. Mana urakoze kubw'ijambo ryawe, turagusabye kugira ngo utuzigame, uturinde ubugunge. Nimba hari icyatugoye tukarenganya abandi tukihagira ibitari gwacu, Mwami tubabarire. Nimba hari ingeso zacu zitera mu mibano, mu kazi, mu bikorwa bitandukanye, udutunganye rwose kuko amaraso yawe yaviriye twebwe rimwe rizima, utwoze Mwami. Kandi data, nimba hari ibitagenda neza mu buryo tugukorera, utubabarire, ariko kandi uduhe kwama tugendera ku murongo wawe, dukora uko wipfuza, tugenda uko wipfuza. Amaraso Umwami wacu Yesu Kristo yatuviriye atwoza iminsi yose, niyo kimazi kimaririkanya ibyaha byacu. Reka tembe muri twebwe, akureho imyanda y'ibyaha byose. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo dusenze. Amen.